muchos de los deportistas, de los atletas, de las personas que practican algún rendimiento físico, digamos, algún deporte, tienen posturas. Imagínate una jugadora de voleibol, un jugador de voleibol con la postura, apretando los dientes, un portero, hasta jugando ajedrez, todo. Está muy tenso, entonces el estrés como deportivo. este, ¿no? Como este. Sí, los atletas, los que corren o los que son los velocistas, ellos apretan los dientes y hay impulsos, entonces los músculos están siempre trabajando y eso hace que tengamos lesiones en los dientes.